Di hamua manami nanami nuaik sahak mahita tupunguan na hohom tapasada maroha doho pikirata madohoti ulaun na hohom na naik patupaon ni huriata martangiang mahita di bagasarwata di amen. Marede mahita siya bukwede walu pulwalu ayat sada 2 dohot ayat 4. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nagadi Panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia kasorok mi ali hamatean, di dia pangagom ali banuatoru, taedehon haleluya. Martangiang mahita, o Jesus biru-biru ni debata, na mamor sa dosanami, na jongjong gohami di jolom, marningoto na targatungi, takas do huatu sihami,
habeberne ni natinaomu di dolok Golgata, tukido hami marningo dosanami, nama korhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asa gade upani halo jauh muhami. Amen. Hudul mahita salukna. Hata ni Tuhata, patujolonya kasih taono ni Tuhan Yesus, na naik si bigeo tanon, imana tersurat di Rom onom, mamuka may siya na ayat 3 sahat ayat 5. Naso di boto hamudon, sudehita, nasa nauk tardidi, tubagasan Kristus Yesus, tubagasa kamatian na dohita tardidi, atong nauk tartano bohita, rak doho ibana, marhite-hite padidioni, tubagasa kamatean, asa marparange hita, di bagasan ngolu na ibaru, songon Kristus, nauk kehes anak kanamate, hinorhon ni hasangapon ni amana, ayang gonunga sa kabona hita doho tibana, di narap matei hita rap doho tibana, suak songoni mahita, nak taringot tuhaheheon. Amen. Marede mahita. Maturoham aliaka maparsinua tunas, uhirho matutodi maliakaina parsinua beu, pakilalaho Malaysia dosan parpangarudok na togos, ida matuhatai si Raja Ibot, nungagatung ibana disilangi, bege masih maribun, nunga dipangyar Yesus suarana, tangiho masih bijaon, nunga marsuara nagogo ibana madrok, Eloi, Eloi lama sabahtane, ale de bataku, buasa tuk tadiko nomuau, debata ditadiko debata, ditadikon, nunga ditadiko jol maibana, nunga ditadiko nakasisiana, gari mata niari, nunga naing manilu manadikon ibana, ida hamu majol mainin nasilatus nasangati, behaya ho, tadiko no mudoi, dohonok tama, patut maatong parmudar honokku, nati naon itu haki, asa marpakor honi dingoluki, alani hupa uduk ngamasi majujuku, hupa tukki mapanailiku, hupa husor manati naon ni Jesusi, anggia jupangat tuau, anggia dapotan ngoluau, sia-sia ginon itu haki, asa hisar todiku, siala parsilungunon nai, daktar bae somar sinunuto nau gano pari, di siulu balangarion, molo hupa heba-heba, ngoluku, dohot siliapon itu haki, amang degema, tardok hirana toluhata dok, nama kakam partinaonan itu hatta,
ro di hama matenai songo batu mardalihan naso tarsirang patu mata peopi makuling maho Tuhan sia silang mi mananginangi do hami nadangolon na hudul pual-pualon na tidang pangalelaon ala ni dosay iya sitolu hata na ginoaran odeng akauma nagade hata mutiha ni sitaonon ni tuhatay ga bata hata heberroi na madok patarbatu na nilapis dohok marmer habang sa paruhuman na jinuguhan ni Silatus lao madabuhum tu Jesusi ninna si Johannes pasada maroham mangihutihut tuhata saliling di paruhumani imana naik suara honon ni ga bataon paihutihu masudehata licing-licing dohok rehe-rehe nakti jurpe namasa di ga bataon via dolorosa tutu hatalatidon namadok dalas sitaonon lapang haberniton manang dihatadung didok maon padang harurobur imadalan na binolus ni tuhata mamukka dunga petu takuhuk manak tu situ malhan itu hatai hau pinarsilang na duhi tu sitakingon ni rajatay sahat tu hapajalla paihutihu manamasa disi asalam paltak holong irohan itu hatai Golgata naroro hatai sian golgolet di hata Heber manang didok Gulguta di hata Aram madok partakurahan inganak kapajalan itu hatai disima tu hata paujukon ulaun pakkokopon nai paihutihu manamasa disi ang giat lam gomal turoham hasesani dosa pinatu panay mari de mahita nunga dibuat betu hatai sia porla Getsemane jala dipasahat tu tangannya kapanguhum nunga sahat tibana tu ga bata ima patar batu paruhuman ni Silatus pulu nairo hana majakot tu hatai nauk tinali jala tinogu ni situani malim rap doho situani bangsoi marhite toropalak akan amar podang jala marlobut aha masodo hono ni Tuhani hira nado papanamu dohamu hehe marpodang jala marlobut manakku pau nunga di pareso si Hannas si Kayapaspe dangolo hatinggalan di patolo do Jesus tu debatasi parngolui pola diribakon ibana pahianna alan ngirimas na tu Jesusi diti juri nasida mabuhina nadeba manopuk jala nadirbanari mangalicingi si woto surat doho natoropipe pauru-uru Jesusi aha upam diroham ale panguhum molo de geon itu hakipat terbatum
namar lapis-lapisi, songon namar tata supiko paidaida tu haki, natinogu tu jolomi, dia maulim, molopolai ko jongjok tu haki di jolo maleratus, silatus na holongan dipangkat, nama biar mida kesar, jalan tagima buat rohani natoropi, buasa paloaso musituani malim, doho natoropi, pangiar suara nabi, martuhas son naso tuhas, tu Yesus naso marpipoti, nadeba madoksian nasida, sipa balik-balik bang solo Tuhani, nadeba nari musemadok, nadi orai Yesus do mangalian guguat tu kesar, adong musena madok, nadi do Yesus do ibana raja, jala si pangguturi do ibana, marhite pangajarionna, dang boy be pahohomomu, sude pamangannya kapanuhasi, nasumalinon, ale Tuhan, buasa mapola Pablo asomube, silatus nabi suki, marsuru tu haki, asa ditibuan tuna hinasoman ni rohanai ima si Herodes parjahati holan ala di begeho dolatus nasiang Galilea Yesus ki mangajari HP gabi pitor tarsingok roham tu si Herodes na hinaso hosoman mi na topet romar dalani tu Jerusalem nariburi damar salisi do hamuna say laon-naon tuani madong Yesus atelatus asadok pasulu-suluom mabuat rohani si Herodesi buasa idama nunga di parekele-kele si Herodes Tuhani ay lasitutudo rohana ay nunga na niya lelenga naing idaon na Jesus jala idaon na niyan tadda si patupaon na songon na binigena na say laoni gudang-gudang disukuto si Herodesi, HP na paso butagas na do, alani do bay na so dialusi, nanggo sakababa, las roham ale Herodes, majalo haroro ni Jesus na tinali, alani ahado, alani ribur ri Jerusalem do, alani ahado pabuama, oh alana naing berengom do, tadda si patu pauna, ala naung dibegeho baritana idama dangol lai ikko paluau mu mahape Herodes tu haki puas pais pahai pahulu paulau-lau mu ibana songon na dipasangapo HP na mangaleai na mangarehei doho di paulau-lau mangalian abi nauli HP na paururu hodoho amang dangol lai pojot sonabulun sukot sonagijak tu haki di baik ko Herodes tu aha peso tapil tu dia peso laku aha mapola litono muabi nargai nabotari tu haki dang na mangaleai hodisi inang idama nunga di pajatar si Herodes tu haki rap doho sori dalunai songor raja bolon mulak tu silatus parsipitu lili songoni mahape di baik ko ali Herodes asalok kang hosom naung lilingi tu silatus o latus uabay mauhum nasitong tutu haki pola mapabek ko hom munatigori siani seho marsia jarale latus pasobomu sala na somar pipoti tung barani puluk maroham manogu Yesus ki huhu mangalicingisa dang digerek kokko alilatus pabbahena ni solidadui idama nunga didadani nasida suksang duri jala di paula di partupal hotu Yesus ki baju da pipe dialito do tu daginga dahi nagok ngi pangaleai yodoi o latus kaili homa danungaro opuapi parsinodu bolomi nunga donok par di hutam idama nunga sahat tu patar paruhumami tunggane borum si Claudia Procula na sai busisaon jala buwaso di labungmi dadi husip podo tuho didok sotung di hahuaho halak partigori ay macay susa si tutudo au naborngin alaibana
ninnaro buasa paula sobegeom ilatus tarhonado pedi paluhutoa kasituan imalim rodi natoropi tarhonado peho marsijuguhon nunga didokonian nasitong ay di parhatopotodo pola rodi toluhali madok danga dong dapotau salani halahon diula kokomu se madok danga dok parulan na mabaini bana marutak kosa salpui dak soburo peroham gabe di dokoma muse ayah hado najak di baik kalahon dang jupangau di bana na tau gabe marutak kosa o latus dang barani ho makajongjok kon nasitong matangga midarupa ho tahutan midabuhi pirni rohami paluaso na kasuara na marsurak-suraki idama nunga roma nosak akan atoropi na tua-tua dohot akan aposope bege soarai oruk ngai gari soari sitengar di banua dak pola songoni ronggur ramana maniala HP suaranya kajol madui tangi homma dadi doggo parsilako ma padau ma pusa ma sobu matong rohama lilatus mabua aek mamuri tangamu ala nasotar baik kobe surak-surak nginatoropi ailam gadda do gaorna anggo hurang go pediho aek latus aek lau mamuri tangami bidang go pelaut dohotau inganan diripuho yaso sian nama sai binain nyaihi dangolai porsuk ngai aga pediuji ho alilatus madok lias doa usia muda rion hamudo nasari disi anggo dinatoropi murado elusan nai dari doggo marsapata tuhami dohot winak yanakon nami mamurarrai nunga humi teribana managam aha mapua sulaning siapa mangamia lilatus amang odo HP boak kamu maibana parsilako kamu ma aidang jupangau salana pulu marohama lilatus paborhat totu hakitu silangi nunga dilicingi hoibana HP licing mangojar lau pataruhot tu silangi do di baik koi nak peso jupako salana buasa maso dia ture horoham sonanggo dia buresoko mamerek soldadu naro mana hopi tu haki porsuk ngai idama nunga dilicing itu haki na solo mangaloi pamana ma tangguruk si mador pinai nunga tung marlili-lili bogas ni sabok-sabok ngai licing namar palaiti nunga hona sabok-sabok namar mata holi-holi tanggurung hulik kulingi nunga marsasa dilibason tu tanggurung itu haki idama nunga mabugang be o manusia na disilul barangari dapatut eddehonomu marede mahita Paula so di dahoro tu haki nunga dilasahi tajom nai suga ni suksang duri amang ima HP gabi tupal mu ale tu hakku amang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tui magabi tukotmu
nunga disoro tolongi, nunga dilasakon tusuk sang duri dari si majujung nai, dangol nai, nunga maniri si jalan manetehi songon aek na sian jenggar, mudar sian si majujung ni tuhaki, pareso ma, nunga marhipal-hipal be si manarup nai, ay marbirsahat do tu si mudar nai, patut mahape dia dehon akana porsiai, suksang duri ditupalhon, pangicai itu ho, jala tolong dilibason, tulum pasiak ho, idi tahoko tuaku, alani hajukatokku, alani hupuji ho, tung maribu halido. O latus, o situani malim, tumagom madiho si Barrabas, si Partudosi, si budu jolma pangguturi anggotusi songonani dok hodo, muli madamang, topot majabum, dinani dokmu, tagonan si Barrabas di Palua, pardosa na sumalini di hasi holiho, hape anggo Yesus na somar pipoti, ikon soro ommu jalati jurammu, ikon isahammu, ikon leaammu, ikon pasyak sekommu, ahatagabon rugim ale di bahan Yesus ki, daholan laba doh pasu-pasu do narosya tuhaki, gia hakko didatama ale situani malim. Oh Yesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi, anggotung tusunge do, da bagopo mai, nung ngasap mudar si majujung ni tuhaki, ahama bahenokku mangapusi tung pinapungu pe sadok saputangan ni manusia, dang tukbe anggo mangapusi rohakku, roham namana boy mangapusi silamotakku namana tuk makoisi nunga marsapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki, alani patut do ikon edehonommu marede mahita. Idama, tung pasobu-sobom mudope soldadui, nunga loja, nunga maheu tu haki, ale pulu doroham ale soldadu palaluhon tangammu nagitali tu salop ni tu haki, ahamanggitik roham umban na ikon pastapomu si mangarudup ni tu haki, nasodong do habidingan ni tangammi, pasobutagas hotu tu haki nasora mangaloi, nasongon biru-biru na sehohom maradopon si gustingi ibana. Oh Yesus biru-biru ni di mata, lau maho. Oh Yesus biru-biru ni di mata, di pasipal peho, say manaw-naw doho, dang manang makuling pamangammu. Songon biru-biru doho na tinugu tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jol masih gustingi ibana. Tung naso dibuah hodo pamangammu, dada naso tarbahekon yan tutu, padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan, lau madopang akka pangguturi alai manaod doho. Oh Yesus biru-biru di mata, borhat maho. Oh Yesus nama morsan dosa ni hajol moni, lau maho. Patut matutu didok akka na porsiai, nalao do biru-birui mamorsan akadosa, ni nasa hajol mauni, dibenget ni rohana, di borsad do sahittai, di leho do dirinai tu tangan ni pamunu,
di tahun do na berniti rodi natos hosanai didok nang porsanokku gabbata na soolo do hoho na tijur ubahen na pabelyomu tijur na toropi tubohi ni tuhaki pamanat mapamangan ni soldadui so diboto be manang tudia bahenon na tijur na nialap ni dosana sian si talbenai ida ma nunga di pahure sialap ikaw nai songon nabang bebeati di pabursikon matijur na tubohi ni tuhaki bohi na labok malinung bohi na basari so heamar halik kingi ala ni namuruk say elem doi hape ida ma nuay nunga saptijur be bohi na minari so jupang harukut nilate dot hosom disi gari tusisianna so hea pola salpu hatanai gariada tahe say lamot do bohina rodi na lau mamuri pat nasida ujui anggo nuaing nunga marlangani jala saptijur do paputus maroham mangedehon marede mahita. Dolorosa nunga nirip pumotok namasay o Jesus dang tinagam ikun marudut be anggo marnida hinadangol ni naniaimi hape bereng mau manusia nunga disoro jala ditugu Jesus songom biru-biru na tinogu tu pamotongan huhut manetehi mudarnei via dolorosa lapang haberniton padang harorobur nunga modar daging nito haki hape pamanat ma buasa tung pasobom mo dope tu haki mamorsan silang nai tiang nabalga nang pinasabami hape nuang ikon ape may tutakuh nito haki na somar nangonibe nunga mahiw di pasipal-sipal somalo mangguit beidaon alay tung uduk do manuhuk silangi bereng ma nunga borhat iduk ni soldado ni halak Rom nunga dejak hodanay na tuiti ihut do tusi aka soldado marlotom-lotom pat nay sian las ni rohana sidabi rap dot aka si jatanape hape adong madeba muse di pudian ni namaniyo papantulis panuraton ni sala ni nahona uhumi pajenek ma jahama didok disi Yesus Nazarenus Rex Judarium manang dipabedek inri lapatan na Jesus nasian Nazaret raja ni halak Yahudi ihut mamusetu si Jesus nama morsan silangi ni nurhon ni akana torop dohot sarokangan nari soldado dang apalang be surak-surak ni situa ni malimi rap do situa ni natorepi dot akasi boto surat pe ay nunga disuhung be Jesus ki dang adong be alonasida di rohana hape nunga muli akahitir si mangarudop ni tuhaki nunga daul-daul si mangido na maniup silangi nunga marjogal si manaruk nai nunga teluk-teluk be si majojak nai ida ma nunga neng tukap ibana nunga sosam tuhaki tujolo nyojar silang naborati
Hape marpalait dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok aca hicat alay dang tarbaheb be dang marnangob be dang tarpaida-ida aka ina-ina buru-buru parbarita na mangihuton Jesusibe na masay gabi marsaburan mailunasi dabe tumatangis mga dungi tuhaki hape ruar dope panurirangon siyan si makudap ni tuhaki madok unang au tatangis si hamu ali buru Jerusalem diri muna dot anak ko muna ma dada dirina di sarihon jumolo alena toropido na rumikot anggo ibana di patutoru do jalagawe panguloy pay mamate pola tung mate tarsilang dia madalan ni naroha ni soldadui anggo silangi ikon sahat do tu Golgata tua di madisisi Simon halak dagang pangarato na siyan kirenei doho paksa gabi ibana madigogoy na sida mabuan silangi idaon songon na asiroham di Jesus kiale soldadu hape dada marasiroha ho alay asa tung ikon saha do Jesus kitu partakurahini di dok roham asa tung haru di parsilakon nenget tua manasida sian dulu sioni nakok mamuse turubean di partakurahani nunga mandok sahat noaing ida mak nunga sirungum sudi akan atorobi asa haru di ida na sidabe di pajalhon tuhaki Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani Golgata Gulgulet Gulguta lapatan na partakurahan agape adong dua nari na tarsilangi ima akaparjahat di Golgataon dang adong lao rohani halak painodur tusi ay pangalahon ng somal doi si songoni alayanggo tu silang ni tuhatay silang nasohyama sa dopey halongangan bolod doi anak ni dibata tarsilang o Golgata Golgata buasa magabi partakurahak ko ya tungsian rupape tarida donian ay madabu tulpang tugabbo mardomu do rupa tu pangalaho iya rupam da mardomu do tu pangalahom gariada tahe tardok do madabu gorga tu gabbo mardomu do gowar tu pangalaho ay guar mo pe Golgata lapatan na partakurahan ahamatagamon uban songoni guarmi adong namadok hodo ninna na manuburihon takura ni siadam na parjolui bagabi ho muse na manaburihon nang takura ni siadam na paduhoni pulut roham naing manabudihon takurak ni tuhaki buasa mapasobom mu soldadui marhobas mabuat tokok na do labang na nagadjangi amangi dama ditinggal hon dopei tarhona dope tahe na deba mabuat tuak anggur na marsaurpogu amang daga bisongon ubat si pamate pakilalaan mai asa unang day tuhaki rohana na berniti alay diri puhoma ale jaloon itu haki anggur si palesemi dang diberek ko ditulak do silelehomi ay dung diday dang dijalo ibana jaladang ulo ibana manginum o ale manisia di siulu balangari tung tua anggur na marsarpogu mahape silolehon tu Jesus na mamorsan dosami angguau ikon hulului ma aik sorbajati lau pasobu uas ni tuhaki nuaing palaluom mo matangamu nagigir manoko kiale soldadu ay sadia hurua di jaloho upa manoko labagmi buah sama pasobom mo si majoja na naringgas mangalak kalau marjamitay nuaing ditabat amangi dama nunga dibuat labang nagadjangi tung sohitir do tangami ale soldadu maniup labang nasongoni gajang nunga di padonok ko tu tangan itu haki ida ma
Nunga diatuk do tokok na tu silangi. Oh Jesus, si mangidom na say mamasu-masui, ikon labangon may. Amang, nunga marlajak murar nay, siat si mangidom nay, maniris do sian si majojak nay, dangol nay, bernit nay, porsuk nay, dang holan na hachi bay. Ale nunga tung mangarot tani nuaing, tamama tau kuho ni di bagasan rohata, maret de mahita. Lam tunako na mataniari, ida ma, nunga pukul sia manogot na, nunga jongjong besilang nito haki, nunga gatung Jesus anak di bata di hau pinarsilang, sukot tulangit, sodais betutano, nunga di tonga-tonga ibana, saut ma ibana nuaing gabe si badu mujolma, na dirura pertangisanon, dohot debata amat taparholong, na di surgo hasonangani. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tersilang makalinga isa. Ida mariburnai aka painot duri. Aka si tuan ni malim do si boto surat, si tuan ni natoropi rap mangupir-upir ulu nabi, hut madok aka hata nabi, lau paururuhon Jesus madok. Peho na mangalohai bagas jorui, jalan apa jong jokosa di bagasan tuluari. Palua dirim, jalami jurmahosian hau pinarsilangi. Nang dunggaung tu hakiale si tuan ni malim, dang sobu dope roham. Buasa say babaammu dope. Say pa bebeatammu dope huhut madok palua dirim, molo natutudo ho anak de debata, mi jurmahosian hau pinarsilangi. Aka solda dui pedohot do paururuhon ibana. Dibuat do abid ni Tuhani, dibagi-bagi mak, didabu dope todung na, tu sape-sape, opak do solda dui, ba di paropak mabit na, alay tading masape-sape na, kitu na do guarna, todung ma dibahen lau marbagi-bagi, dada alani mali martodungi ale soldadu, da alani pareta ni iduki, alay tung napasaut ton lomo ni rohani di bata doi. Ay natar surat do. Dibagi do abit na. Todung do dibayan taringo tu sape-sape na. Gari dongan na natargatungi tahe. Parjahat na sumalini. Doho do mga liyay bana. Asa nung atong sange sudi horong manipalhon icahica tu ibana. Alay sa kababaha tape dang dibuha pamangan na. Di paula so dibigido suara ni natoropi, toktong do hata holong haruar sian pamangan na. Tuan ni madisiho ale parjahat na sadanari, ay muba doroham, siala ni silang ni tuhaki. Tuan ni mahomamitsang dongamu parjahati, tabudo hatami madok, dang dihabiari ho de bata, atik peho na uhum hita. Oh Jesus, ingot au, dung sahat ho tuhara jomi. Nian anggoro hamadok da mangotahi mabugang nei. Hape anggo Tuhani tenang do marsuara sian silangi. Silang mi ido haluoku maredehita.
Jesus odo hatana sian silangi. Ali amang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida na binahin nasidai. Dang daw di batasian ibana songon pagkateon ni napado-pado buhi do suare ni Jesus di dogma. Ali amang marpamuati maroham dan haruar sian matamual holong ni rohadoi ise manatuk madok songoni halak na mga lasahi ibana na manilakoni dio dihod dope jala di paramoton out au songoni Tuhan nung ngadohonokku ali amang say luluhom pampabahinan na sida itu au dohonokku ma ali di mata parbadahom mabadakku hape ang gotong ho gokholong do haholongan na badia siyan Tuhan Jesusi say songgopi say bongoti rohadoho todiki ay dang diboto nasida na binahin nasiday ahabenian na so diboto si Tuhan ni malimi alay di paula so diboto bedo hape agap pesongoni dang namarnamotok holong ni rohan ni Tuhan Jesus ay bidang petao ubidang do holong nay bagas pelaut ubagas do holong nay tibo pelangit tumibo do holong nay si tutudo hatakot tuho sadariod do horap do tao di paradiso tu parjahat na di siamun nay do niyan hataon alay tuho do tuaw do di ba pangonayna dahata si pangalabo hitod di doi out da tuaw do honok kuma si diyang pangulaw may lapatan na pangalapan ho sa loja. Siya dia tagamo boy puas hata si songoni. Holan siyan matamual haluaw ni doy. Dang olo masohot mual haluaw ni mamarhon pasu-pasu tuna paubaw rohana. Agap peditanoon tarbigi suarana. Alayang go isina nunga di paradiso. Ido ubayin na didok. Sadariod doho rap doho tao di paradiso. Agap pe di hawido pe hau gaung-gaung ali parjahat. Alay ala di paubahoroham. Ala ni inung nga tubuh haum di paradiso ni di bata. So nang naiho. Dapatup maed dehonom munian. So nang dilabung Jesus. So nang naroto si. Unang behumabiar lau madapoto ni. Toktong di johon Jesus. Say Roma hotuaw, tadikon haholomon, jala haposi aw. Di may nang anak mi, di ma inang mi. Dang dipalik kang inang na si Maria iya tong tapuk ni puso-puso na naong gatong disilangi. Ipamana Jesus doy di dokma, di may nang anak mi. Dajamita parsauran na roking doy, asa marpartalian hasadaon ganup na porsiya di ibana ni rahut ni silangi. Nung nga madaw-daw jong-jong akka na manada Jesusi. Songon ni Muse nang akka parupuan na mangihuton ibana siyan Galilea. Miha matahe. Dada tiala roha. Ay gari si Petrus pepola do di pabuburahon dirina pabuan na so ditadda Jesusi. Masih haison api sian gurung-gurung na donian rohanabe. Alay yang go si Maria inanay. Rap dohot pariban na dohot si Maria ni si Cleopas. Dohot si Maria Magdalena. Jong-jong do dilabung Jesus na disilangi. Dang tarpabereng-bereng Jesus be ina pangitubunay. Songon ni Muse nang inana si Maria. Dang tarpaydaida be anak sinuan beunay. Disi dilibas so soldadui lasa-lasa na itu Jesus. Disido songon na ditutupon ulos na itu si manjujung na. Unang dipayda-iday. Holan disi dipadonok soldadui itu Jesus anak nai. Nung nga marlubok taruktok na madok. Aha matagamon na naing bahinon na.
Wadopon marohaminang out adong anakmu na songon saga ni panabian laone tutoro ni si tumadok. Da ikon may huho paiday dohosa. Dang tarurupi si Maria be. Holan ilunay na madiparo. Pola hira na mahiyang parilu-iluan na. Mameringi ma Jesus. Gabi marsuara madok. Di may nang anak mi, pos maroham, pirma todim. Mauwasaw, di jolonion di lehot donian si inumon, alaydang di jalo, hape nuaing nunga di pangido, dasaw dosongon na tarsurat di padan narobihian taringo tuibana, dinanidok ni parpasalme ni, merus dogogok kusongon ngar-ngar, jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku. Jala tuorbuk ni hamatian di papodom hoaw. Jesus mual hanguluan ni boru sa Mariay. Nuaing gabe mauwas. Songon na dipurun di hilala. Mamiltak mataniari mangotahi mabungangi. Lamsidung mudarna mardurusan sian bugangi. Mudar madihilala. Songon na sukot na madihilala si alap ikaw na. Ala ni mohop na gabi di johon Jesus ma. Mauwasaw. Asasaw do sobu wasu. Ya mauwas pe Jesusi. Dang pola bedoho tao mo sema johon di ujung nila kakku. Mauwasaw. Tutugo dang do nahu hawason di portibi na mangilason. Alay nuaing gabi so buma sudenai ala naong di porsan Jesus di silang nahuhuk madok. Mauwasaw. Eloi, Eloi lama sabahtani. Ali di batakku, buasa tung tadi konon muaw. Nunga songon halak kalak na tarpujung. Songot tadi yang nahapulawan Jesus di silangi. Di bering humaliang. Holan ibana nama na pujung dihawi. Tu dia hol ali akasisian na say rapdo tibana na selaon niya i. Nunga tu dia ho ali Petrus. Dadi dokhodo na sotupa tadi konommu ibana. Nunga tu dia ho ali Lazarus. Nunga tu dia ho ali akan na bosur si ala roti si saotik na siyan Jesus ki. Tu dia ho ali manusia. Di ida matugidjang, songon na dipatayit di batabo hina. Dungi mangangguk badar maibana, angguk badar na badia doon madok. Eloi, Eloi lama sabahtani. Ali di batakku, buasa tung tadi konom muaw. Dada nama murai, dada nama dele manang mamulasi Jesus diangguk naon. Asa tung paltak do tahilala bagas ni pagkaholong ini debata di pagkokop na dihita. Ay songonima bernit ni si taunoni ala ni dosata. Ala ni i akadutduk mahuwali todikku. Akahitir mahu ubegi aduk badar na badiyay. Ay hohiado tama mangaguk koni ala ni jahajahatommo. Hapenunga di joluani anak ni jolmai mangaguk kosa. Ali amang, tu baga sa tanga mo mahu pasahat todiku. Jesus na burju maramai, Jesus anak si Pangoloy i, dangdung makalupahon amana na di surgoy, siyan mula ni ulaon na satro di ujung ni ngoluna, say tongdong ngolu na marpadapotan tu amanay, nuaing pe, dang tu hamatiani di udot totodina. Dang lupa ibana mas pasahaton arta na umarga itu amana. Di panggunggopodo tu amana na di surgo ito dinai di dokma. Ali amang, tu baga sa tanga mo mahu pasahaton diku. Oh hamuhurian ni halak Kristen na badia. Nunga di joluani anak ni di bata suaram majauhon asa di ngotho panggungopon ngolumdo todim tu tangan ni amata na di surgoi. Si tongdo molo tapar hatopot marhite edde ni akana porsiai maredde mahita.
marujung. Ahado na marujung. Nung nga marujung aka ulaon dohot paraloan nai. Nung nga marujung nang silang nai. Nung nga marujung si taunon nai. Adorang so di pauduk dope si majujung nai. Nung nga mulai madele mata niari i marsinodang. Gabi makolom ma sadok tanoon. Dang tarpayday da mata niari ibe tu hakina sa gatungi. Songon na maila mata niari imar ni dabuhi ni nasay marsinodang nasay laon. Di songgak sinodang ni asin ni rohani Jesusido sinodang ni mata niari i. Ujung na, gabi di pahohom mata niari i madirina. Molo adong siyan hamu alejol mamanisia parhapistaran portibi madok. Gerhana ni mata niari doi. Uji ma paresohon tutikina manang na cocok doi. Jepek do alus tu si madok dang. Molo adong do pesyako ale portibi na mangilas madok. Timus ni dolok marapi na marpultak doi. Tangihonon na ma padok ni parpadebisuk madok. Dang. Atong ahadoy. Makulom mamata niyari i. Gabi makulom masadok tanoon. Gabi songon na alang so tarida na matuhatay di silangi. Ali mata niyari. Buasa so makidup biho. Tagamon nang ditatap hodo na so makidup be si malolong ni tuhaki. Nung nga mamirong humaliyang. Di sima di pagugo. Di pangir Jesus suara na madok. Nung nga marujung. Jadi tosma hosana. Tapahom marohata. Jalam martang yang be mahita di bagasa rohata. Rim mahita jongjong. Maridi mahita.
tapahoma satokin. Nung nga tos hosani Jesusi, nung nga marujung be di baik ko ali Tuhan, alay ida ma, nung nga laos godang nang jumolo borhat mangyutok ko siyan bagas ni ala Kristen di Portibion, siyan ruas ni Huriope, nung nga torop na law mandapotok ko. Beha, nung ngarap ho ali hahulungan dohot Jesus mi, nang jumulo borhat siyak ko. Ahadulabak ko siya na hamatemi ali Jesus ki. Maupak ko siyan padang haruburam mi ali tuhakku. Ingot ari hamamatem ninna akan na porsiya na parjuloy. Pasolhot mahamamate mamang inang tu hamamate ni Jesusi. Ia hamamatem ali Jesus. Gabi hamamate ni hamate aku doi hape. Ia hamamate mali Jesus. Gabi pitu hamasukakku doi tu surgo hasonangani. Ay marhiteido di paradeho inganan nasonangi. Yang golet nan ni soldado na majaga pamajalani, gabi dipuji do di bata ninna do, tutudo halakon na tigoroha. Jadi sude na toropi na marluhut may nodur, masih topuk adorana bedo marnida na masai los mulak ma. Ali akka ama parsinuat tunas, ali akka ina parsinuat beu. Ali akka siadusan, tagan somulak kita siyan punguan na hormon. Jongjong mahita ditoru ni silang ni tuhatay maruji-ruji. Dilabung mi o Jesus ki, tung namardame rohay. Maporus holso-holso ki, lam tutiur na rohaki. Lam gada las nang gogoki. Duko hutada Jesus ki. Tamamak korhon las ni roha do dihita hamamate ni Jesuson. Ay diukap do dihita dalat tu haheheon siyan hamamateta. Dohot siyan hinabor ni nang jumolo moding siyan hita pe. Nuaing pe. Patuk mahita manupuk adorat tabi laos mangedehon. Alani i. Jongjong mahita saluhut na marede mahita. Mahita mangido di tangiang alia manami. Alia. Saya Roma harajong. Sesau malam menerham di bertos. Leo magwa. Unakan itu gitu paucunan. Palu maham semangat. Aihona penarajau. Do tahu.
Amen. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus, holong ni rohani Debata ama, doho parsauran itu di parbadia ma, nama dongani hamu saluhuna. Amin. Shalom. Selamat Jumat Agung Madihita Saluna. Jadi asa masih jalanga kita 7 mahita songo nomor terbaru ya teh. Soma. Lah soma merdela kita teh berbaris.
Jadi dihamu amanami nanami. Selamat Jumat Agung madihita saluna. Selamat Asima rohani Tuhan, saya lambita baik Tuhan ya kapasu-pasu. Gajang nyumur hahipaso dihita saluna. Alani tatio matangan nidongata kiri kanan. Rapi tamadok horas Tuhan. Horas. Mau lihat mak. Parhalado marpoto jo saha botoani sena soro. Edo saha botoani sena rodo na soro.